prosesu eleisaun entaun hanesan baze ba esperiénsia sira eleisaun prezidensiál ou eleisaun parlamentár tinan kotuk, buat ne'ebé Konsellu Imprensa nota mak maioria média sira, maioria jornalista sira sei komete infrasaun étika iha dentro de, iha ámbitu kobertura ba eleisaun nian. Entaun, ho nune'e mak fó razaun ba Konsellu Imprensa atu hanoin oinsá mak kontinua fó formasaun, eleva koñesimentu jornalista sira-nian, eleva koñesimentu maluk sira servisu iha área jornalizmu, atu oinsá mak bele halo kobertura ida balansu, kobertura ida tuir prinsípiu jornalizmu nian, tuir prinsípiu kódigu étika jornalístika nian, atu evita infrasaun sira ne'ebé antes ne'e. Tanba ne'e mak Konsellu Imprensa liuhusi diresaun analiza média fasilita formasaun ne'e ba kolega jornalista atu oinsá prepara para jornalista sira bele halo kobertura ho di'ak iha ámbitu eleisaun suku mai ne'e. Karik durante ne'e observasaun KI nian liuliu ba jornalista sira be durante halo kobertura iha eleisaun, liuliu eleisaun sira hirak ita Bituba, karik jornalista sira komete erru ruma? Buat ne'ebé ami sempre nota mak publikasaun média sira-ne'e kuaze barak liu kontinua ho projetu single source. Berita, notísias ne'ebé notísias ne'ebé la balansu. Entaun, tanba ne'e mak ne'e kuaze maioria akontese. Liuliu hanesan mós la'ós média mainstream de'it, mas média sira husi plataforma online mós kuaze maioria komete infrasaun sira single be fontes ida-ne'e la halo balansu. Depois, nune'e mós ho média sira ne'ebé aproveita média sosiál, Facebook, hodi halo streaming. Streaming kuaze barak liu, ne'ebé ami nota mak streaming ne'e mai ho fontes ida de'it. Promove fontes ida de'it, la halo balansu. No iha mós média sira ne'ebé halo kobertura ba partidu ne'ebé boot de'it, no ba figura ne'ebé boot de'it, kuaze partidu ki'ik ho figura ki'ik ho ninia gráfiku ne'ebé ki'ikoan. Entaun ida-ne'e mak ho formasaun sira ne'e atu halo reflesaun. Ao mesmo tempo, halo mós reflesaun kona-ba ita-nia kobertura sira iha eleisaun. Ha'u hanoin katak rezultadu analiza média nian ba eleisaun parlamentár ita publika tiha ona, distribui hotu ba média tiha ona, oinsá ita haree gráfiku sira, média sira halo fó porsaun hanesan ba kandidatu partidu, ba kandidatu sira, no mós ba partidu polítiku sira. Espera katak ho rekursu ne'ebé ita iha, média sira iha, ohin loron bele oinsá mak halo, bele maneja oinsá mak halo kobertura ida balansu iha ámbitu eleisaun suku ida-ne'e. Ida-ne'e mak Konsellu Imprensa ninia espetativa. Formasaun ne'e ba loron hira? No, formasaun ne'e ohin loron tomak. Ya. Partisipante. Partisipante ne'ebé Konsellu Imprensa notifika no kontaktu ne'e, maioria média ne'ebé rejista iha Konsellu Imprensa. Média online, jornál, televizaun, no rádiu. Mas espera katak média sira ne'ebé fó ona konvite sira bele delega sira-nia jornalista sira atu mai tuir formasaun ne'e. Totál hira maka agora daudaun? Agora daudaun ne'e ita iha 10 pessoas maka agora tuir formasaun. Karik ida-ne'e mós ba média sira iha munisípiu? Atu normál, agora daudaun ne'e ita halo hela iha média sira ne'ebé rejista iha nasionál. Ha'u hanoin iha mós formasaun ne'ebé sei aproveita oportunidade atu adianta mós informasaun kona-ba formasaun investigativu ne'ebé kooperasaun entre ABC Austrália ho Konsellu Imprensa ne'ebé sei halo iha Balibo. Iha dia 16 to'o semana tomak ida iha Balibo. Ne'e formasaun ne'e halai liu ba formasaun avansadu kona-ba oinsá mak halo kobertura sira ho investigativu. Ida formasaun ida ohin kooperasaun mós ho instánsia ne'e mai? Formasaun ida ohin ne'e iha mós kooperasaun ho CNE ho STAE, atu sira mai fó, sira hanesan formadór mai fó matéria sira ne'ebé iha relasaun ho STAE nia kompeténsia, no CNE ninia kompeténsia iha ámbitu eleisaun suku ho eleisaun sira liubá. Obrigadu. Siap. Ida-ne'e lian beibeik. Keta ema telefone atu ba, servisu karik. Eh? Telefone ida be.